Salve a tutti Wachikebari e bentornati su SlendyTubbies2 In questo episodio affrontiamo Teletubbies di giorno Ok quindi partiamo Allora colleziona 15 Tabby Pappe Ragazzi meno male raga che almeno qua vediamo tutto E quindi ragazzi forse sarà più facile del previsto ragazzi Beh non ne ho idea L'altra volta ho vinto giusto? Sì Allora ragazzi questo gioco fa molta paura Ma Tabby Pappa Boh ne mancano 13 adesso eh Allora La cosa più brutta di questo gioco sono Diciamo quelle immagini inquietanti dove ci sono i steletubbies impiccati, morti, stecchiti Che diciamo che non te le aspetti mai e ti fanno prendere un enorme spavento Ok ragazzi ho individuato la prossima che si trova proprio qua in fondo Beh come ben sapete in ogni mappa c'è il mostro E beh oggi sì C'è Tinky Winky Mutante Era qui giusto? Non capisco Ehm qua in cima Non c'è niente La Tabby Pappa Dov'è chi è? L'ho vista era qui da qualche parte ma l'ho persa Ah Che odio Allora andiamo avanti Oh my god Dai dovrebbe essere qui da qualche parte no? Avanti su Oh eccoli Eccoli che iniziano raga Ecco che inizia Io non so mai se quando comparano queste immagini vuol dire che il mostro è vicino Non credo Ok raga Eh Ok No Via da qua Se no mi incastro Oh ok Ecco la seconda ragazzi L'abbiamo trovata Dopo Tanto tempo diciamo Tipo un casino Sono bravissimo a scalare tutto io Guardalo Eee Boom Ragazzi il mister Il signore del parkour raga guardate Che maestria ragazzi guardate Che potenza Ehm Resco a salire qua Dai forza che ce la fai Dai che ce la fai amico No eh non ce la fai eh Cambiamo zona va Stranamente raga Oddio mi sembrava che era il mostro Oh mio dio raga Madonna Sono preso uno Quasi raga stavo quasi per gridare E continuiamo la nostra ricerca Sicuramente ce n'è una qui Porca troia Perfetto raga Oh ciao po scusa Devo prendere questa Ok 10 raga Siamo a 10 eh Eh non è facile questo livello ragazzi Porca di quella Puttana di Eva Lai da schifosa Quanto odio sta roba Ehm Non so dove è finito Tinky Winky Mutante Quindi I don't know Porca vacca ragazzi Appaiono proprio all'improvviso Quando meno te l'aspetti Porca No raga Sto gioco Mette Oddio Oddio Porca Dimmi che c'è da qualche parte Che cazzo è Oddio posso entrare qui dentro What the fuck Ok ciao Dipsy Io vado raga Io me ne vado da qua Porre ecco Sì ho capito Me ne vado Me ne vado Va bene Me ne vado Ok ciao Allora dove è finito Ragazzi Controliamo un attimo Dove è finito Tinky Winky Mutante Meglio non stare Troppo fermi Lasciamo perdere Oh buongiorno Tu sei quello De l'ora Dei teletubbies E l'ora Dei teletubbies Ragazzi guardate Questo posto Prima era magico Bello Carino E coccoloso E adesso Il prato è morto Sono tutti morti E c'è un Tinky Winky Mutante Muscolosissimo Come Hulk Che È una roba pazzesca Ragazzi È una roba pazzesca Veramente ragazzi Eccone una Boom Siamo 8 Ragazzi Siamo 8 Adesso ragazzi Con quella Saremo a 7 Ragazzi Non so se ce la facciamo Perché È una roba Molto tosta Porca vacca Ecco ragazzi Ecco la collina Del fato Collina del fato Presa Io Non penso proprio Di Oh guarda Di Concludere Questo gioco Al 100% Qua c'è L'ala morta Vi ricordate Oh Porca Di quella Mise Oh L'avete visto Oh mio dio Ragazzi Che brutto suono Che fa questo Oh mio dio Datti una calmata Grazie eh No Dico su serio Regà Ma lo state sentendo Porca vacca Io regà Non mi giro Per niente No regà Io non mi giro Io vado avanti Regà Fambrò Regà Io vado avanti Ma ragazzi Se riesco a seminarlo Non sento più Il suo rumore Porca Miseria Regà Ma che cazzo è No Tra le montagne No grazie Se no mi Mi blocco Eccetera Eccetera Cripporca Puttana Ce l'avevo ancora Dietro Non ci credo Ma dai Ma che bastardata No regà No Allora A un certo punto Il mostro Ha smesso Ha smesso Di urlare Io pensavo Che l'avevo seminato Ma invece no ragazzi Invece no ragazzi Porca Di quella Miseria ragazzi L'odio che ho Madonna Prendiamo adesso Mi sembrava di Di aver visto Tutte le tapis Bastardo Regà Mannaggia Regà Eccolo qua ragazzi Abbiamo trovata Ok ragazzi Adesso andiamo Dall'ala Perché Dovrebbe esserci Una tapipasta Qua dall'ala Oppure no No Non c'è Vabbè ovviamente Certo Cambiano Scambiano Zona Madonna Regà E' Una roba brutta E' Sto gioco Regà E' brutto E' perfetto Ragazzi Ma un presa Ok regà Ecco una e un'altra Prendila subito Minchia Ecco regà Ce n'è una Ce n'è una qui Oh porca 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 Dai Non puoi fare così Bastardo Di merda Sono uno Stronzo Raga Ce l'ho ancora Dietro No Questo è Impossibile Tanto lo so Tanto lo so Che ce l'ho dietro No regà Ma lo sentite Porca Di quella Misera Madonna Regà Ma qualcuno Per favore Date delle pillole A sto qui Oh ma sto gioco Mi prende proprio Per i fondelli Lo so che è qua dietro Ragazzi Io vado avanti E ora ragà Provo in tutti i mali Andando avanti Ok Ragazzi Noi continuiamo La nostra ricerca E non Giri E non No regà Madonna Questo è peggio Del 3 Va bene Il 3 Forse è Molto meglio Perché c'ha una storia Ma Parlando di Orrore Di spaventi Di jumpscare Il 2 Batte il 3 Al 100% Raga Ho paura di girarmi E di trovarmelo Sempre addosso La regà Non può essere così veloce Ragazzi Ho molta paura Non corre Anzi cammina Però me lo trovo Ragazzi Ce l'ho dietro il culo Praticamente Ragazzi Siamo a 9 Ragazzi Siamo a 9 E c'è Tinky Winky Dietro di me Raga Ho fatto il giro Se poi perdo Concludiamo qua Il video Ok Perché già ragazzi Sono qua da tanto E Abbiamo preso già Tantissimo Ragazzi Vediamo ragazzi No ragazzi Non so se tornare Alla Tubby House Perché Potrebbe essere Anche un po' Pericoloso E ragazzi Noi proviamoci Però mi sa che il mostro Verrà con me Well a tutti Ok raga Adesso sono a 8 Ok Vi avverto Se il mostro Vi vede Continuerà sempre A prendervi Vabbè Basta Porca troia Se sei brutto Oh mio Dio Guardate Guardate Che roba Holy shit Guardalo Che brutto Ehi bro Buongiorno Fai schifo Boo Tinky Winky Ma Cosa ti sei fatto Sto Tinky Winky Dai però Non puoi rovinarti Così We Amico Guarda Mi sto riprendendo We Zio Fatti sotto Porca Troia Ma Perché Ragazzi Perché Non perdo Ah ok Ecco Ragazzi La cosa brutta È che C'è anche La versione Di notte Ciao Ciao